Hero lang. Walang trigger pa. Nice. Boy ka. Isipain. Ay, mano. Cancel ka ulit. Huli ko. Laban. Sabay Luis. Narito na po tayo sa pangatlong araw ng ating playoffs at magsisimula sa Golden Rivalry. Now that we're in day 3 of the playoffs, there's a whole lot falling into place, and that first ticket to Paris is the excitement for this one. If you're a DLPH fan, you know you're one step away from the three-peat MPL title for this team. Can you hear me, huh? Hello, coach. Yes, hello. Test. Yeah, let's go, boys. Okay, guys, just some final reminders. Over the regular season and even yesterday, the only team fights we lose in late game is because we forget our team fight comp. Yeah, coach. Yeah. It's in Right? We run down. Yeah. Okay, so just think of how you guys want to fight and come with each other. Usap lang kayo for body And lang. guys, Okay, most coach. important thing this year is we just need patience. They will make a lot of mistakes, I promise you. We just need one opening, okay? Yeah. Starting boys. Ganyan ka. Reset pa. Kaya di pa siya 4. Tinyakat ka ako. Tara, tuloy tayo, pre. Wala. Stamp. Guys, tuloy kita. Isa ko na. Laban. Walang pass, pre. Pamit. At lahat lang, ha. Chill. Wala tayo. Nilimbot, pre. Walang break kayo. Ay, baka maglima sa top. Maglilima. Hindi pa ako. Alaling nga, G. Wala kayo. Ito, kalito ka na. Tatapay tayo kayo. Tatay. Naribit pa ako. Chuchu ka. Saan ka? Walang Naribit pa ako, ha. G, ito na kasol ka rin. Edit pa. Basta mo palag. Wala. Patay. Ay! Okay. Ingat. Remote. Takanan. Kanan to. Tali ka. Okay, boy. Hindi ko kayo kamis na lang. Tawag ako, pre. Walang tigil na. Chill lang, may lord. Dito. Alalay. Hero lang. Walang tigil pa. Nice. Tiso ko. Out na. Magkakabayan. Nakakatakot. Sakit ng tower. Okay lang. Ito, shoot. Ready ako dyan, Ford. Kaya pasipa ka, legit. Tinga. Kasi mo na. Patay na yan. Box na. Kakanidit. Hindi ko rin tawag. Tawa na, labas na. Bayo. Hindi. Ito, wala pa ako. Malaya. Ultihan ko itong malaya mamaya. Ang sakit kilo to. Habay ka. Ang dawin ako dyan. Kuchu. Hero lang tayo, ah. Hero lang skin. Labas sa box. Next side. Patay. Ready. 5 seconds, oh. Release. Ay. Endo ka ba, Chulman? Tower. Hindi pa ako. Alam ko. May pabay ka. Ayun, saman. Ako pa pa. Boys. Nice. Kalma. Hello. Pass. MVP. In game, no? MVP, oi. Oh, Bayos. Room, no? So good, Dylos. Mic check, boys. But I tank more than him, coach. Shoot me. Yeah, I'm back siya. That shoot me. Isa nila. Para balon. Hero na tayo. Ayaw si Kyle. Tayo stamp ka, Kyle. Tara. Andami ka. King ka. Wala pa kayo. Patay. Palaban. Blue na lang, Kyle. Blue. Pakita. Okay. Lata. Tara, GG. Wala pa stamp. Tawag ko na ito, Chu. Tara, wala pakita, pre. Ay, Diyan ako. Hap. Hero lang. Kasi pala nila. Ayun ako sa hero. Stand ka, Kyle. Sa akin na yung I-assist ako, ha. Cover nyo kasi, Kyle. Wala lang. Chill lang ba? Play, oh. Kaya ba, Leo? Huwag kang mag-pinser. Pinser. Alam ba? Boy ka. Isipain. Ay, mano. Wait, chill lang. Patay tayo. Huwag tayo dyan. Tayo. Palang road. Matrego.
Tara, kuya, ang gawin kami. Balin. Andaw yan. Triko pa kito. Andaw ka na. Wait pa kayo. Balin likod mo ha. Okay, ko lang. Nawala kami sa court. Pre, double test. Wala sipa. Layo. Wala sipa. Kung sir. Chuchu, wala sipa. Talo ka. Patay mo, sir. Balin pa. Yan. Balin. Ang gusto na ito. Tingnan balin, boy. Ga. Balin. Sabihan ko pa. May pagkakita pa. Ay, boss ko na kasa. Pag wala ka kasa. Tara. Tumuna. Bakit sila? Sama lang. Agay, wala namin ito. Kawalas. Wala ka ba ito? Tatlo lang, wala pikir pa kita. Pero dyan lang ako. Lasak lang ako. Tara nga, boy. Tara. First na. Kalayo. Pwede ba pag-uwi? Sasaman ko. Lagi pa sa pipa na. Chill. Kalalay lang, pre. Kalalay lang. Boy. Bakita. Paha kayo, club. Wala ka bakit, boy? Second party. Wala ka. Okay ka, dad. Bet, balin. Gagapapal good, Alma. Siya kailangan. Board. Kaya ka magiging namin. Game, mauna tulad. Kaya, matagal pa. Baka sa lang. Prince. Go, Prince. Wala na pa. Dito lang. Chill. Walang kasa. Tara, pakito. Pwede lang pakito, pre, tara. Pagkabahin lang. Dali mo dito. Harap lang ha, may lag. Prince, patay lang. Club, pre. Ikaw, pakita. Imo ko. Ura, laban lang. Pakito nga. Tayo ba yan? Kaya pa, masama ka. Meron pa. Walang kabayo. Power. Suro mo na, iwan. Power. Wait lang, hiro mo na. Ano, boy? Jakit ba? Let's go, boys. Ay, basupan. Hindi sila penat ganalay, ah. Palo sila. Pumalo rin sila. No? Kaya kailangan natin bigyan ng respeto, pre. Huwag niyo kakalimutan yan. Mas mainis pa, boys. Lakas na lang ngayon, pre. Inip ko ngayon, pre. Malamig ba? Hindi, pre. Mainit talaga. Guys, Inip ko ngayon. our Baksha better than Harry. What? When you have 7K goal, Harry just 6.8. One of the habits that will come from a long game is you guys start to think about mid and late game from the early game. So let's just focus on the early game in the early game. Yeah, coach. But we will be careful. Guys, kaya alam ko Hey, settings. let's go, boys. We win this. Yeah. Paris, tomorrow off day, and we show no red side this playoff. Woo! Ito pre, pakita. Tara. Patay. Ay, sayang. Alalay. Buya ka, legit. Is that? Dragon ako. One point, tingin ka sa akin. Wala. Ay, Jit, ito ka, Jit. One point. Ayun, dito malayo si King. Buya ka. Tara, laban. Buya ko. Nice! Wala. Ay, sushi mo. Ay, labang glowing. Kalib. Wala ako dyan, pre, ha? Paldi ka. Huwag ako pa. Patay. Wala smart lang. Lord. Boss. Yeah, di ako mamatay dito. I-give sila. Kaya ko. Tawag kita ako. Wala mas to, bang. Pwede. Wala skill. Bruso. Dito ka kayo. Okay, pakita ako. Kaya pa. Susi. Sa kanya. Sa baba. Moskov, pre, ha? Walang sibat. Tarated. Okay, mas ka ba? Pwede ako, sige, batra nga, Dave. Bigyan ako kayo. Okay, go na. Nice. Luna si Ping. Tusa. Nice. At na, function na ka, boy. Wait lang, tawari natin, ha. Yeah, okay lang ako. Luna susin. Ilang dyan ako kayo, pre. Unti. Susi. Goji. Tanto. Wala. Oy, wait lang, ha. Player. Pakita. Pakita. Sibat. Dito sa akin. Bigyan mo. Patrick. Taka. Hello, coach. Okay.
Chill. New game. Chill game. Start up. Shit. Just like regular season, okay, boys? Okay. Yeah, chill. Pagyabot ako. Stop mo, Dab. Wait lang. Ay, papatay na lang ako. Ito lang. Dalawa dikad. Atlas Park. Yeah, no. Tuniwan. Dahil lang pa dyan last kill. Okay lang. Ito nga. Lumo. Tara. Umawalan sila. Nice God. Ito pa. Lapo. Yeah. Ito, Atlas. Backshot. Bota. Bayan ko. Kaya wala ito, boy. Kaya kaila. Palabuhat, ha. Kaya bayan dito. Pasalunga. Nice. Wala retry. Ay, lapo. Dito, lapo. Sipa ko lapo. Tore. Yan. Pango na ta. Lapo muna. Shutdown. Nice. Dito, yan namin. Sabay ko nga, X-Wave. Wala ka lang pasabog. Pasabog. Bumiti na. Sa kaliwa. Bebe, nasa mo siya, boss. Atlas, oh. Pabuhat. Ay, bebe, sana ko. Tama ko lang. Rounty clutch. Para. Lapo. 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 Pare. Nice. Chin. Hold lang tayo, boy. Promise, ma-hold lang natin ito, pre. Pag napag-item din ako. Kalma lang, boys. Nakakari tayo, boy, ah. Extra kaya ito pa, pre. Legit. Sabi sila. Chill lang. Bigyan. Atlas mo lang. Harap lang. Kakayan, pre. Chill ba? Tara, Dad. Luyo. Luyo. Cancel chocolate, pre. Laban. Patay, Luyo. Laban. Lapo lang. Sakit, pre. Gary. Backshot. Nakahanda mo na, pre, ha? Nakahanda mo na. Tawa. 6 seconds, ha? Tawa, pre. Tingin nyo, pag di pa natakas. May lag. Alo, ay nga. Ayaw nga, pre, mahirap gumawa, mahirap. Meron naklag. Wala pa, Wala. Tara, Pre, box, paralis ka. Try bush. Batat na mas din na ito, da. Ito kayo magtawag ka. Sige, tara. Tara, tayo, pre. Ito pwede tayo miro. Ayaw ko lang. Pwede. Pwede. Waiter. May mawalis ka, pre. Buat ka na, Luigi. Radyo sa klot, ha. Laban tayo. Box lang. Tara. Pagin mo ipang. Patay mo. Gagawin mo patay ka. Patay pa katay. Baksa muna. Patay. Ito muna, baksa. Tap. Bit. Team Liquid will punch their ticket to the grand